Viktor, síðasta leikur tímabilsins í kvöld, hvernig er svona leggst hann í þig? Hann leggst mjög vel í mig. Þetta er búið að vera langt og skemmtilegt og það væri gaman að klára þetta bara með góðum leik og þremur stigum í dag. Er þetta búið að vera svona létt stemning í þessari ferð? Já, ég myndi segja það. Þetta er bara búið að vera bara frábær leikir í þessari keppni og mikið gaman og mér finnst alltaf gaman að ferðast með liðinu og þetta er góður hópur og góða vinir mínir, þannig að mér finnst alltaf gaman. Ég veit ekki hvort ég sé að tala fyrir alla, en mér er alltaf búið að finnst þetta skemmtilegt. Heldur þetta að þú veist að tímabilið markið svolítið að því hvort þið náðu í úrslit í kvöld? Þú veist, það setur auðvitað, ég myndi örugglega setja jákvæðri blett, en þú veist, þið eru búin að ná góðum árangri. En heldur þetta að skrifa svolítið öðru í sér söguna ef þið náðu í einhver úrslit? Já, það væri hrikalega gaman að ná í góð úrslit í þessum leik. Mér hefur fundist við, ég veit ekki, eiga skilið, þegar allavega við erum búin að vinna okkur inn með góðum frammistöðum í þessum leikjum og svona, fannst við, já, eiga að vera búin að fá hérna fleiri stig í þessum leikjum. Þannig að jú, það væri mjög gaman að enda þetta með fremur stigum í kvöld. Er eitthvað búin að vera einhver áslá að hvað þið þurfa að stoppa hjá Soria í kvöld? Já, ég myndi segja að við þyrftum bara fyrst og fremst að halda markinn okkar hreinu með góðum vardarleik, fengum okkur mark úr aukaspyrnu að mér minnir í síðasta leik og bara að koma í veg fyrir auðveld mörk úr föstu leikatrum til dæmis og hérna svo eru þeir hættulegir í skyndisóknum, þannig að vera bara vel mannaði tilbaka þegar við erum að sækja og það ættum við að geta gert eitthvað. Það er ekki líkur að það eru margir í stúkunni kvöld, heldur það einhver áhrif? Nei, við erum svo sem alveg hérna búnir að spila fyrir fáa og marga á þessi tímabili og ég held að það hafa engin áhrif svo sem að fara á útivöll og veit maður ekkert hvað maður fær og þetta er svo sem ekki þeirra heimavöllur, þannig að það var svo sem við því búist að það eru ekki margir. Þú eru þetta síðasta leikurinn í þessari keppni, hvernig hefur verið að taka þátt í henni til þessa? Fyrir mig persónulega er þetta bara langskemmtilegasti parturinn á þessu tímabili, bara að hérna ferðast í þessi leiki og bara upplifa þetta, að vera að spila á þessum geggjöfum öllum á móti þessum liðum sem að fylla vellina sína með mörg þúsund manns og bara allt hérna umfangið í kringum alla keppnina er bara búið að vera klárlega highlight á þessu sísoni. Hvernig svona metur þú þitt eigið tímabil, ertu ánægð með það? Kannski heilt yfir 7 af 10 kannski. Ég hérna hef fullt sem að ég hef verið til að bæta og gera öðruvísi en svona heilt yfir þá held ég sé búið að spila mjög mikið að leikjum og standa mig bara prýðilega, þannig að kannski já, heilt yfir bara sáttur. Það var á kaflaða sem að þjálfararnir settu þig svona aðeins á bekkinn. Var það svona þess að reseta það aðeins? Hvernig fannst það? Já, gæti verið og kannski bara vildu fá eitthvað annað inn í liðið á þeim tímapunkti og það er bara ákvörðu sem þeir taka og maður þarf að hérna, bara sýna sig á æfingum og sanna að maður er að vera í sér lið og ég held að ég hafi bara gert það ágætlega og komin aftur í liðið núna og bara, já, mónandi vera bara henni áfram. Talar um hennar langskemmtilegasta part af tímabilinu, langar væntanlega til að taka þú veist frekari svona ævintir í framtíðinni? Alveg klálega og bara að hafa tímabili svona er náttúrulega, þú veist, ég held að allir vilji hafa tímabili svona, að vera klára núna í desember og fá þá bara ágætis frí yfir jólin og í desember og þá er þetta svona kannski eins og þetta er út í Evrópu, þá eru menn bara á svona tímabili og fá bara stutt undirbúningstímabili og koma inn í næsta tímabili, ég held að það sé bara klálega draumurinn. Eitthvað sem að þú er horti kannski að fara aftur erlendis og spila lengri tímabili? Ekkert sem að ég er að hugsa eitthvað mikið núna, en ég myndi alltaf vera opið fyrir að það kemi tækifæri, alveg klála, en ekkert sem ég er að pæla í neitt sérstaklega. Takk fyrir þetta, Viktor, gangi ég vel og ykkur í kvöld. Takk alveg.